これで私もネイティブキャンパー。さあ今話題のオンライン英会話、ネイティブキャンプを利用して皆さんと一緒に英語を勉強していきましょう。早速読んでみましょう。テディ。 Yes, good evening, everyone. Welcome to Native Camp. How are you doing? I'm fine. Great. I'm Teacher Teddy. Let's learn some English together. はい。Okay. What is today's lesson? Today, we will have an English vocabulary quiz. ということで、本日は英単語クイズをやりたいと思います。写真を見せますので分かった人は手を挙げて英語で答えてください。テディ、please start. Okay, let's start the quiz. How do you say "enpetsu kezuri" in English? 鉛筆削り。わからない。嘘、鉛筆はわかるでしょ。鉛筆はちなみにペンシル。ペンシル。ペンシル、こっからですよ。おほら、お落ちてるけど、ペンシルなんちゃらですね。どうやら。もしくはその前か。ペンシルカターズ。ニア近いよって。近い、誰か。ペンシルダイエット。どうだ。No. Good. No. じゃあはい。ポストとか言うよ。ペンシルスマート。ペンシルスマー Smart. ト。どんどん離れてないかい？違う。はい。No. ペンシルシャープナー。ペンシルシャ Very ー good. シャープナー。 Enpetsu kezuri 鉛筆削 is pencil sharpener シャープ in ナー。 English. シャープナー。り。シャープナー。シャープナー。なるほどね。ああ、シャープな削るものってことかな。Okay, now let's practice together Aye. and please repeat after me twice. オッケー。オッケー。 Pencil sharpener. ペンシルシャープナー。 Very good. Again, pencil sharpener. ペンシルシャープナー。 Very good. Yay. イエーイ。So, yay. I'm afraid we are running out of time. Let's end here. Did you enjoy the quiz? イエ Yeah, so everyone did a great job today. I will see you guys in our next lesson. See you. ーイ。See you. Bye bye.